I just saw that truck again. I think they're So, jetzt hammer gekriegt Einfluss, Vertrauen und den Ruf verbessert. Hey, don't sweat it. Und der Aid fürcht sich immer noch, die dumme Sau. Dude, I can protect myself just fine. Du bist halt naus, hä? You protect me too. I'm not proud. Etwas Muni haben die nicht. Für die 45er. Wobei. Den nehmen wir mit. So, you gonna go talk to Job Wilkerson? Pass auf. Da is mei Kisten. Die wird doch e bissel fitter, oder? Da wird noch Ressourcen drinnen, gell? Aber ich brauch keine. So, jetzt werden wir mal umschauen. Zur Richterin. Mal schauen, was die weiß. Na bumm, gleich hab ich keine Zeit. War ein Date mit der Richterin. Da schau ich mal. Ganz wieder. Neuer Aussichtspunkt. Wo? Ach so, da vorn. Warte mal. Vielleicht sollte man das Gebiet erstmal erkunden, ha? So, Rosie, weg damit. So, ihr steigt um. Ich schaff's nicht. Hört das? So, zerdroschen. I need a breather. Braucht eine Pause? Gibt eine Brotzeit. Okay, die Damen und Herren. Mal schauen, was der Aussichtspunkt sagt. Damn, I'm tired. Ja, schau, das so. Made it. Gonna look around now. There's a building we'll want to check out. Behausungen. That's not a normal zombie. Seems like we missed an opportunity there. Yeah, I was afraid of that. Ein Koloss. We got a horde on our hands. Gotcha. I see some place worth a scavenging run. There we go. Ein Lagerhaus. Nur Lagerhaus. Spotted a weird one. Der Minimart. Das war die Tankstelle. I see some place worth a scavenging run. Eine potenzielle Heimatbasis. That's not a normal zombie. That's not a normal zombie. Guess that's all there is to see. Okay, sagt er. Alles erkundet. Dann kümmern wir uns gleich mal, pass auf. Die potenzielle Heimatbasis. Vielleicht können wir umziehen. Die war ein bissel größer schon. Ich hab mehr Platz. Blöde Kuh. Fort bin ich. Ja, was haben wir da schon? Ressourcen vor der Haustür. So, wie schaut's denn aus? Kommt da noch einer? Ja, da ist schon ein Betrüger. Tut en Stacheldraht durch. Wer betrügt, wird erschlagen. Und zwar eiskalt. Die Heimatbasis. Was sagt er denn da? Erforderlich. 12 Personen. Scheiße. Ich hab gar nicht 12. I'm picking something up. Give me a second to get it tuned in. Don't trust the army. They don't care what happens to us. They're turning us out in the goddamn street. For all I know, this is all their fault. All right, ladies, that's enough. Off the radio. What do you suppose that was about? Beats me. But I think I want to find out. Pass auf, 12 Personen. Hey, wie haben wir? Das heißt, wir können noch nicht umziehen. Da war ein Aussichtspunkt. Warte mal. Gunshop, geil. So, da kommen wir schon dahergereiht. Made it. Gonna look around now. There's a building we want to check out. Wenn ich mich recht erinnere, dann gibt's noch eine zweite Basis. Gotcha. Da drüben, oder? Die Got a horde over here. Das. That's not a normal zombie. I think I've seen enough for now. Ja, bumm, schau nach unten. Brauchen wir einen Cocktail? Schon, oder? Toll. Daneben gegangen. Pass auf, wie sind sie? Eine Handvoll. Wobei, wenn wir schnell sind, sind wir fort. Der fix geht weg. Die neue Basis, wie schaut denn da aus? Das ist gemütlich. So, was spricht denn da? Erforderlich, acht Personen. Area secure. No Zeds here. Ja, das is grad die Frage. Wie zieh ich denn da ei? Scheiße, man hat irgendwie umziehen können. Das Blöde is, ich weiß nimmer wie. Hey, ich mein, ich muss grad was anklicken. Pass auf, Details. Du, gell? Rührt da nicht einer. Bin doch grad auf Wohnungssuche, Mann. If you're hearing this, we could use some help. Sounds like they're in a bad spot. Might want to offer them a hand. I'm sending you the location now. Ja, pass auf. Anklicken kann ich nix. Da erinnert. Geht scheinbar aa nix. Scheiße, na gut. Dann ziehen wir später um. Ich mein, ich wollt ja immer noch zu der Mission gehen. Komm grad nicht dazu. Ja, pass auf, die Richterin. Das könnte wahrscheinlich das Gerichtsgebäude sein, ha? Tät ich meinen. Neue Nachbarn. All due respect, Your Honor, we're stretched too thin as it is. You got half my guys guarding the dispensary instead of out there pushing these things back. I understand the difficulties, Sheriff, but I don't know what you expect me to do about it. We only have so many trained officers left, and I'm not comfortable with the prospect of arming civilians for this kind of work. If you'd let me start training them, I... We'll discuss this later, Sheriff. We have a visitor. Welcome. I suppose you've heard our broadcasts? Well, it's all true. We have a safe, secure society here, governed by the rule of law. Walk with me. I'll explain. You have a society? I'm sorry. What exactly happened in the United States when I wasn't looking? Look around. We're facing a disaster of unprecedented scale. We have no way of knowing how widespread it is or how long it will take federal authorities to respond. Until they do, we have to look out for ourselves. Begleite die Richterin. Die führt mich direkt ins Schlafzimmer. It may not be the most constitutionally traditional succession, but it's all we have. Ja gut, doch nicht ganz. The army's camped just across the river. Yes, and other than vaguely threatening radio broadcasts, they've made no attempt to contact us or provide relief efforts to the civilian government. Meanwhile, ordinary citizens like yourselves are living in fear. Fear of the dead. Fear of the criminal element that sees this as an opportunity to prey on their fellow man. Fear of the uncertain future of our nation. But it doesn't have to be that way. And of course, all firearms will be surrendered. Only duly appointed law enforcement officers are allowed to go armed. Right. Well, thanks for the offer, but we're doing just fine on our own. And I'm damn sure not surrendering my guns when the streets are full of flesh-eating dead people. I'm very sorry to hear that. We'd certainly prefer it if people joined us freely before the issue has to be forced. Is that a threat? Just a reminder that the Wild West doesn't last forever. Und jetzt muss ich en Sheriff Parson zuhören. Don't take it personal. Net der Sheriff. He's under a lot of strain. Ja, der Blödmann. We're penned in pretty good by these things, and like you might have heard, we're short-handed. Tell you what, help me clear some of these problem areas out, and I'll vouch for you. Put in a good word, maybe set up some kind of trade arrangement. Bürgerpflicht. Ja, und? Was hammer do? Boyle's Pet Shop. Paradise Travel. Geil. Ich buch mal en Flug in die Karibik. So, jetzt, was möcht er dann jetzt? Plaudern? Feel like lending a hand? Den Sheriff helfen? Nein, mag ich net. Gibt's keine Bürgerpflichten. Da musst eiskalt sei. Carl, but we have to take a hard look at population figures and make some difficult decisions. Forcing people to pair off and have kids isn't some... No one's being So, wer ist denn das da? forced into anything. Der Joseph. Incentives. Mag er plaudern? Extra maybe. Scheinbar net. We have to at least consider the possibility that we are it, and the survival of our species depends on us. Well, it still sits ugly with me. Ja, pass auf, jetzt hab ich die Mission abgelehnt. To rationalize it. Mit diesem Sheriff mag ich net zusammenarbeiten. Mit der Richterin aa net. Alle zwo unsympathisch. Und jetzt, dann mal, was hammer jetzt? Rede über die Lebensverhältnisse. Warum? Ein Koloss. Hey. Ja gut, aus aus der Stadt. Fakt is, mit denen arbeitet ma net zusammen. Ja, pass auf, der Waffenladen. Wobei, brauch ich gar net vorbeischauen. I'm headed out. You've been pushing yourself like crazy. Come home and get some rest. Marshal. Ja, schön. Ein Konsumsüchtiger. Schnell weg da. I've located a zombie infestation. Pass auf, da ist der Supermarkt. Du, warte mal, schau mal das an. Ein Sportwagen. Wer? Du, gell? Mei Kisten. Ich möcht mir den streitig mache. Du, schön. Okay, Mona. Damit geht's ein bissel schneller. Ja, pass auf, damit sind wir in null Komma nix wieder drüben.